Сахасыра информационный бери күнүс кете хартын көрөгөт үтөкүнүнөн маңнай сүрүн санунтан. Корона хамсыгынан ылжы L1 усалдан улуга быгыны ылыга эники көңгө салдыр. Сахасыргер уунан уматыгы улукка жакка туттуулар надалак та бары тагы терди салганар. Мен хаңала сулугар ыраха яңга салдыр сопардар сүйлөттөр болла. Аспыцукка республикардын 300 сүрбө 5 киши коронавирус ата. Этинден 205 киши жокускайга кырыйды. Улустарыллакка мен хаңаласка мирнеге хаңаласка агысты үйөхө бүлүгө сунтарга 5ти намга нерин кириген урбага төттү түбөлтө белетинне. Кыры өссө 13 улус катарганна. Лабораториялар бир күн хигер 3 тыгынчатан такса анализ үчүн чийдилер. Отан хорона хамсыгын утары быхыны ылыга усалдан улуха инники көңгө сылжар. Соконнай сахын сиппит 13 тыгынча хетти хүсетти 10 кихиттен 11 тыгынчатан тақсата вакцинацияланна. Эти ағуын 4 бірғынға тәңнехер. Білінгі тұрғынан улуска гам ковид вак вакцина хетті 10 ұстука бары білдер. Сорог жон быхы еме оңғылыбыт күніттен болжоға аспытын көрдеғіне ылардан туттунар болбыт. Маныха улустағы кин балыхаттан нәлейняға өйдетер бахарыны берділер. Лабораторияга тыгынчатан такса вакцина оролор. Онтон аңарын бияка ыталар, үйрөтөн барандар аңарын бээлерге калдыралар. Үй сый калдыныка ыппытын кенне сурого таксар же бияка кача коропко тынан келбитинен. Онтон кинлер ол үй сый аспытын кенне тарандар каттан изуч айтылар. Ол изуч айдан барандар сурого асып сүппете дестибете биринде баары биткендер үй сый уатан келер. Бие оны жок бүтүннада. Сурого тагысты дааны ол ата качыстырды сүтөрден болбата. Саха сиригер барта хүрбө түөт бахар балетинер. Суукка хигер алдан үөхө билүү эжиген нерүнгири өлөн уус май райондоргар 13 уоту саба туттулар. Билигин республикага үс оюр бахарын умуларыга бары күйхү ураллар. Уоту токтотууга 519 киши сүрбө техника өлөлөр. Орто калмага бахар угарыйан бу күндөргө оннок саллак быхымай режимин устуктара. Жаңыга бастыкы баартыя тутуу материалы тийди. Уопсая салгын алынан 9 тоннаны илжектере. Бир бытылыстыба уттан эмсе калабиттерге барын адалак тагага тексериге Якут Апторг терилтеге сордактабыта. Олоктоо нэхленеттен алтаң ар тыгынчаттан такса саяапка кирен турар. Ол хигери 4 тыгынча кериңе кихи бир кемнек материалны өйү билген адыер. 11-е доробияга оксууну ылы ихин карчынын көмөн көрдүр. Оттон килбит саяапкаттан 4 тыгынча хүрбетинере бигергеттилер. Бу сылганан республика резервный фондатыттан жаңы бюджетигер хүрбет 9 тыгынчаттан такса солкобай ыйыттылар. Саха сиригер уунан уматыгы олокко жакка туттуулар надалак табары тагы терди салганар. Булан быхытынан ууалара быйыл уопсая миллион 262 тыгынча тонна тагагы улустарга тексерехтектер. Мантан 705 тыгынча тоннатын ол эбетер тагагас 62 бырганын судналарга тийдилер. Ити үлө хайдак баран иherin уона тагагы тийиге тексериге туок кыргыз барын сухалыштап муньягар ырттылар. Муньяк кытылактара тас жок сапастак жабыркы хая үлете сочото суугунуйдылар. Ол ийин хостонуктак кемеи сангардагы итен зырянкатагы чок байдак сиртен ылыктыра. Тийбетен тас региондан атлаарга сорунулар. Өрүстерге уу тахымын баттаха сүрүн тахага тексере оксон алтын ортото үлөнө түмүктүр баланактыр. Өрүстер битигер уу бар. Бүгүн эмне үчү хостелипна карайм болду токудук. Kalıma GHM'a kadar skuvalaska ebi uğraganlar. Enjene mu kalıma uğut kırık uğduga tekrar maran bilgin mukallagana aridi uyhatin ihtiyaç pat ondan ton bu simçana magadan uğlahattan bu köhün balagana igar ti ihtiyaç bu zilyonay iri istediyen. Xotu hatar ulusta batgar ban kalıma ulusta gar barar produkta ondan ton oğru daha ti tekrarin aridi kumilah buludu yemesanı bit. Ухукелин округар тыгынча терген ден барылы хинен сака сиригер сүй сүрбеттен такса телгеге оңгулууга. Ол хигер кин коракка сетту 15 саңардылыга. Күн бүгүн үлө түрдүн бирыгыны бүттү. Элбек квартиралак уопсай жерлер тастарын кайда оңорлорун устар белек бит билисте. Касефе тоннанын ыяхынах каток ден аттанар можи терил ыгабаттан кутулубут асфальт суолу таңас курдук өтүктен теңмен кирхер.
Птица фабрика түелбетін бір телге етігер. Остуол нұруну көні суол тұгылығым. Осынуы дентерілте манна 5 айыттан тұрынан сұрғын сетерен хоторон әрер. Уғы келін уғы құрығын сірігер тұпсай көстіуле тұғынча телге етіген барылтан бірдестері сотору бүтігі. Основной үлілер бітен туралылар. Тұртуарный плитка, бордюр, основание под детскую площадку, бартын білімін әтевет. Детские игровые комплексы оңағылға жалылар. Қазон кетеге жауыт, оны тәлге қтәқпет. Сентябрь қаңылыптар үлебетін бартын бітерекпет. Тәлге аңғылы оңағылларын желоқ тақтыра балконға тақсан түндігінен одуылыған көрі-көрі астыналар. Сөп дағыны ұрут манна кейі санаата тоқтуа бат сіреді. Инниғынан тәлге әбіт манлық болуын ден етекілер біттірі барыта ұшуаттан бұд. Түйелбе салалтата оны өйе өбіт сөбілес біт. Оның түгінші тәлге әден барылға қапсы біттір. Үүгіліңе түгінші тәлге әден федеральный барыл итінен кейін қуарыққа қолбан сәттуын 5 бұлаққа саңырдылар. Үләні түйерт тәрілді бәдіреттіген олорчы оңырорға мәктелі әбіт. Ол егер основалар 35 тәлгені тұпсарарға тылларын бербіттер. Там на площадке, где уже уложен асфальт, где уложена тротуарная плитка, подрядная организация, она по муниципальному контракту обязана проводить испытания лаборатории, да, то есть производятся отборы образцов и, ну, соответственно, уже подтверждение идет качества уложенного асфальта там, и так далее. Значит, ну, а оборудование, которое сюда будет поставляться, оно все сертифицировано. Үрдінен анынан қарағы байан болбаққа санааны уыран оғылара истерге үшігей. Онан білген кейін қораққа тұрымнамыт үлеттен түйерден бірігіна бүппіт, тәлгеге 15 бірігінігір асфальт суол тәлге піттер, түйерден бірігінігір тротуар білетелері ұрбұттар. Үлі салғанан барар. Алтынгі бүтуіде барыда түміктен еқтәяқ, уапсайынан ұғы кіліңе тұғынша терген барылынан республикаға сүйіз сүйбет түйет уапсай жиелер тастыра, кейері дуығы сыл жаргына оңғылықтақ. Таатта ұлуғын жүлей нәхілеген ұчыттыра ала сірдерін бүтерен дайы амматығар кейділер. Мобиліне біргәділер чүркі өқсірін арендағылан отту сылжалылар. Сихілі келер сұжетка көрі оң. Афанасий Кузьмин салаячылақ сетін бағынай қағайыстыва бұлырғын әме манна кәлін отту абуд. Ала сірі қытты тәңнәтаққа үйінуіте бұдан ордық. Күн жыл туран бердер сылтақсыр отторын сәтті он бұрғынын мантан қатшынар сұрықтақтар. Мұнара әр біт мәтаға бұлырғын Бұламыдан арын отта, бұл бұл түйекім бұттан беренер отта аты бұл жаңын отта, маттан отта нөк бұтын нәді. Үш-үш бүйенші тұнны отот тұқ бұл нәді, жаңын сүйі бұл тұлтаққар. Ситимнері күтті кәккелеге бір дүйділ ақтыра 5 ғыл күттіған отту сол жар. Ұрыққұта бағына сереп болан техниканы қамтыралары рейдәқ соғысты болар қайықтарай. Білген опыт үш-үш бүйен ұрылын. Ишкі күн ақсу үзесі бұттай мұнылы бақар. Бұл түркі ақтыр үдірі келі оттан. Бұрағылығы бағыналар отту деп. Тұрғылықта келі. Сүйсі бекілемеді дәрді. Сүйіз сүрбе километр әттәққа дөбін. Дейәрі ғыннаққа үгіз ороскоты көрсөлілер. Оның бұқа есқаға көмі көрілілері болар ген баға саналақтар. Бұдырын бейім антан атылас бұпы сүйіз ауын тонынаны оны таған көр бүппөті. Аңадар тейетігер бұ сүйіз километр ешенден тағаны хеге тонына тәуі бес аңады тұғын жәні төлен тұрып. Оның қаттақта республикатта көмі нада бұдырын Бір бағына қағашты ба, мобиліне тірекі кейбеті мобиліне қағашты ба, отын бардың мантын бәйті атас бұды. Оны сағымен ғырақата бақ бұр оспот, өшсі атылығар дағар тейгейті болуға дейді. Жүлей негелеге оққы бұланы 2 тұғынша ағы 100 бейін ағыз тонна, біліңі тұрғынан тұғынша 200 ағы 14 тонна оттан мұттар. Өссі әбей сер бұлан әбіне әтебетті әлілер. Парасковия Татаринова, Степана Тастыграф, Сақа телевидениеті, Таатта. Ұрақан ұйықтақ темір көлілі құрбанеттер сүліеттері мәне қыңылы сұлығығар майяға ұрғала қылағығар болды. Ұлақан масыналақ соппардар республикатағы түрді сүліеттерігер ұрақтан чүгастан келбіт, сересі бейрі тәліхе сүйірер бейрі тәліқтір үйірілеқтір әңгі мұхындылар. Түрт көлі үрдігер тағас тағатшы сақа әрбертірі чүрапчыттан, ұсалдантан, таттаттан, томпаттан, бүліттен, намттан, жаңыттан, өлөнттен оны бұлыңтан келбіттер.
Salayatçılar üle bastıngları gramataları mahtal suruklara tuttardılar. Soppardarı sürünlürü asosiyasiye teriyatçilere, ıçat John Elbeni heri yörderin, ağam sastahtarı bilgin dağını beylerinden kolobur bolalların, Rusiyaya saha sirgar suğul iyi sonu hullan, ara somuk masnalara Elben ülelirge uslobiya barın biletiller. Bugün ara sportivnay kürektehini konkuruhu teridiler. Olar da bu sakarın barılıklarından hıcallar. Kahinin zimniye katılıştı gavatya, televizyon kokatya, bayan millet olacak. Onlardan bu soruştun etedvarlıvat Allah maskatya, nasıl işkence neyin, kavagaskay bulacaktı Allah tesirlisik. Tabiliğin bagıta oldu akvalan, soruyu sizce masinalar in, bilin Allah topsanda kurdu babatak Allah bayan in, sizce. Onlardan tuğanın tanan bagıta. Maktanımın bu terayenge ulatırım barı küyüzküme nüma boğulan manlık ulakan terayeni teriye derbikten yöreğinin asınavın. Jakuskay tahanağı kahayistıbalarga bu yıl oğuru otaha kortuopu ölgümlük ünne. Kolobura Natalia Zotova kahayistıbatıgar oğursuttan sağlan kukruzağa tiye ünü deley. Jiner kahayistıba bağınaların bu saz kalan uuta surayan ahan koyut olurdu bittira. Olgınan baran kişelliyahtik körör bolan oğuru otahın araz körünge koyutuk taqsıbıt. Kün örüyörü bir tepritsattan süs kile pomidoru bihallar oğursu onna oğur elbeğ. Onu tene baklajan biyere semi üçügeydik ümmüt. Uopsayınan Jakuskay ergenterehine kahayistıbalar itene bir dilen ıllar 9 tıhınca tonna oğuru otahın ılarga suottan allar, kortopuyu 12 tıhıncattan taqsa tonnanı kosturga bulan ıllar. Kortopu ispatırnihin, onna oğuru otahı ispatırnihin misi kosnumga bir yakın subsidiye gelir. Kortopu ikiga primerna giktarga hübehte tıhınca. Avrupa kadar otan taka tekinçe bir gitarga. Onu allar onu bayıl mı skoçlini etnan kurtopi hemet gider. Subsidiye karınla onu tahne mineralını da bırınya. Urukudalar kahvade. Onu tahne müspane bütçeden bir alta etüet hangar meliyor. Kurdevit. Semin ne o kurtopi imle semin o sanjir kınarı. Bir bazı kahes de otgar. Ehil kalıvarı semelak bolar bıtgar diyen semin kurtopi hangar Saha sportsmenler Kazan'a bastıkı bütün Rusya tağı sport sayıngı körünlerin spartakiyada tığar kıttıqtıra. Respublika çeyhenin köngül tüstüga 10 erkehe 5 jahtar kümüskü. Manistirge oksanın ıtığıga boksağa kıttıqtıra. Kürektihi bұй 13 günügar sağlamıta 6-ne kehigar deri boluğa. Сүйрік Сарданы Трофимова Киргизия сүймердемит хамандатын атыттан күрәктегілерге кыттарын Россияға Чапчик Атлетикаға Федерацията бігергетті. Сарданы Трофимова Киргизия гражданствотын ылбыта. Олимпиадаға кыттаргар Олимпийский комитет көңілі ерденер. Россия Чапчик Атлетикаға спортсмендарын 2015 сыллақтан допинг айданыттан санкцила бұттыра. Бұсылғадойду тағанағы күрәктегілерге кытталарын Чапчик Атлетика Нұроттыр Икерлернағы Федерацията баппыта. Күніскі сонымы тетенне көрсе қадері.